E faatalofa atu i tatou aiga i lenei taeao. E talitonu ia o ituaiga aso faapenei, pei e augata ai le isi leaga ua fai sina afa mai foi ua tau malosi mai savilia. Ae o ituaiga aso foi faapenei, e le fia malaga ai se isi, e le fia alu i se vaalele, e le fia alu i se vaa lalo. Na le pau lava le tagata e fia alu i ituaiga aso nei, na le tagata la ua sauni e oti. Amen. Na le tagata la ua ready, po o le a le mea e tupu, la ua ready e alu fiafia. A. E faatalofa atu foi la i tatou aiga, ia, e faapitoa foi le faatalofa i le tina ua faapea ona tatou mafuta, ia, talitonu foi ia, o si ou tina mai o i Hataitai, a, e ifo i lou pilisua. Ia, ae faafetai i le Atua, tatou talitonu i le Atua o le na faamagaloina i tatou, a. Ia le gata foi i lea, ia o le uso ia Taleo ia ma le fanau foi o tatou mafuta. Ae sue mai la lau tusi i le galuega faamolemole. Galuega e 27. Galuega e 27, fuaiupu e 30 seia fagata mai le 32. Ia ua maua ia, ona taofi ai lea o lau tusi, ia se i fai le tatalo a. Matou faafetai Tama i lenei taeao, matou vaaia foliga o lou louā o le tau peitai o lou alofa e le liliu e faavavau. Matou valaau i lenei taeao o le a matou sauni e faalogologo po o se a, pe se a lou finagalo ia te i matou Tama. Faafetai i lau faauuga i le auauna Tama, faafetai i la matou faalogo, ia o matou faalogo i le faalogo a le tagata poto, ina ia mafai ona maua pea lo matou avanoa i le ola e faavavau. Foi mea uma lava i lou viiga e tumau le faatauvaa i le auauna, ona o lou suafa Iesu. Amene. Maua la lau tusi i le Galuega 27, fuaiupu e 30 seia fagata mai le 32, a ua maua, faitau faamolemole. Ona fefefe lea. Afai e le tumau i latou nei i vaa, e le mafai ona faaolaina outou. Ona vavaese lea i tagata tauaoga o le tutu, ua tuu atu i tafea. Amen. Afai e le tumau i latou na i le vaa, e le mafai ona faaolaina o outou. Afai e le tumau i latou i le vaa, e le mafai ona faaolaina i latou. Fai mai le, le autu o manatu lenei taeao. E tuaoi afā ma maninoa. E tua afā i maninoa. A vai nei le, i le, i le taimi e, e afā ai. So o se afā, e i ai le taimi e afā faa to'a loa, oso mai le la. Tusa e i ai le talitonuga faasaienitisi, tusa o le fai mai o le eye o le cyclone, a. So po o le maka lea o le afā, a. Uma foi laia, toe oso mai foi lea o le afā, a. Ae lea la ua aumai i, o talitonu le tusi lea, ua lauga soo foi, ou te manatua foi na lauga ai le uso ia Mafutaga i le isi tausaga. Na faapea, ave na o mea aoga i le vaa. Amen. Lea la ua ou sau i le taeao lenei, e tuaoi afā ma maninoa. Pe mafai foi ona faapea, lutia i Puava, ae mapu i Fagalele. Lutia i Puava, ae mapu i Fagalele. O faafetai la, o faafetai la i le Atua, o ua ala ae ka, ua ua afā faapea. Sole, pei lava lea ua silafia e le Atua lea la lauga le afā i le aso lenei. Ae faafetai foi la i le Atua, o lea ua i ai ia, ia, aua e pei o se tau faamalamalamaga o le mea lea o Puava ma Fagalele. Tusa o Puava o se ogasami lea i le va o Falealupo ma Papa. A, pei e, e fai lava sina faigata ona o i ai vaa. A, ae o i la, tusa o i la i Fagalele, pei se pei foi ngale i totonu, pei e to'a i ai Le afā lea, a. Tusa e fai foi o le fia oo i Fagalele, ae le faigofie Puava. Amen. E fai foi o le tatou fia o le ola e faavavau, ae le faigofie le olaga lea tatou te i ai. Amen. Leaga lea tatou te fetaui ma afā i aso uma, taimi uma. Lea la ua ou sau i le taeao lenei se i tau aumai po o le a le finagalo o le Atua, po o le a le mea ua toe aumaia e le Atua le mea lea. Leaga na tatou faalogo i le vaiaso na tea nei, o le fesootaiga, a, o le vine ma le, o le, o le, o le, o le vine ma ona la, a. Tusa la lea ua ou sau i le aso lenei, lea se i tau, se i tatou faalogologo po o le a le finagalo o le Atua. Leaga a tatou faitau nei i le tusi lea, tusa o le malaga lea a Paulo, o lea ua o agai i Loma. Ae manatua la le malaga lea a Paulo, e le o alu Paulo o se tagata saoloto. O la e alu Paulo o la e saisai. Amen. Leaga a e faitau nei i le tusi lea Galuega, mai lava i le amataga mai, na Saulo. Fai mai la ia lea o Paulo i, tusa o le mea lea tau, tusa o le mea lea ua tupu i i, se i, se i tau alu laitiiti i tua se i tau, faama, tau faaata mai le mea lea. Tusa o le mea lea sau i, tusa o le tamaloa o Paulo. Mai ia le amataga sa faasaua i le au kerisiano. Leaga e pei o le, o le taua lea e le fai i le taimi nei. Tusa e pei ua avea le tagata faaolaina ma fili o le tagata lotu. Amen. Tusa e pei aka ia le tagata faaolaina, pei vaaiga le se tagata leaga le vaai a le tagata lotu. Aisea? Leaga ua alu ese le mafaufau lea na i ai, o le mafaufau o le lotu ina ia tumau le mea lea na ola ae ai. Tou feola ae a tou o sui tou lotu. A o le lotu lava lea vaavaai, vaavaai tala. Amen. Ae o lea e faamalamalama mai i e le tamaloa o Paulo le suiga o lona olaga. A vaai la i ai, tusa o le taimi lea faamasino mai a Paulo, e le faigofie afa na fekau ma tamaloa o Paulo. Mai ia ia Kiliki, ia Filiki, o Feso, oo mai ia Akeripa. O faamasino uma ia na tutū ai, na tu ai Paulo i luma. Tusa ua avea la le olaga o Paulo lea ua tu ai luma i i. Tusa e pei ua fai ma molimau. Amen. Tusa o le taimi nei, i le tatou i ai, tatou fetaui ma, ma, ma puapuaga, tusa o se taimi taua lea iā tatou, ia faasusulu pea le malamalama o le Atua. Leaga e i ai le isi e fetaui, fetaui lava ma puapuaga, toe oso ese ma le vaa. Lea la ua fai mai loa la tamaloa o Paulo i, leaga tusa o le malaga lea lea na alu i Loma. Tusa la o lea ua afatia le vaa. Ae manatua la, a tatou, a faapea nei o le vaa lea tusa o lea o le a oo le vaa. Ae ua toe fetaui lava ma le matagi malosi. Tusa la o le mea ua tupu, ua sue lava le mea e ola ai le tagata. Tusa o le mea lea e tau aumai e Paulo i, tusa fagale pe a tau faamatala faapea i le suiga o le olaga o le tamaloa Pau, Saulo mai ia Paulo. It's not just the organization foi gale to join. Tusa, it's a life giving. Ah, fagale tusa o lea la ave uma lou ola se i tautua ai le Atua, leaga foi o lea ua sau le Agaga Paia, lea ua alu Iesu, a lea ua sau le Agaga Paia se i taitoalua ia te oe, se i faamalosia le tagata faaolaina, ina ia mafai ona tu mai taimi o faigata. Amen. Leaga o lea ua tatou vaai le sau a le lalolagi lea i ai, lea ua oomi oomi mai lava le tagata faaolaina, si tamai va lea e ola ai. Amen. O le isi la tagata faaolaina na na oomi mai lava ua sau totonu, toe oso ese ma le vaa. Amen. E le faigofie le alu i le Atua. E le faigofie. Fai mai la ia lea o Paulo, ina ua vaai e Paulo ua amata ona tauai ia kulula, o kulula, mo mo tama'i vaa laiti. E te le sao se kulula. O le kulula, e mafai ona e alu a kapekeni lou kulula. E mafai ona e oso i le vaa pule a oe po o fea e alo i ai. O le vaa lea e sau i i, o le vaa lea lea kapekeni e le tagata ua i ai le mafaufau. Ua uma ona aoaoina lelei ina ia fetaui ma, ma matagi, fetaui ma faigata, e iloa lelei le alavaa. E faapena le olaga lea tatou te i ai. E i le taimi e alu alu lava i le vaa tele oso ese, oso a oe, kapekeni lava e oe ou manatu. Ua e tago lava oe kapekeni oe na e alu lava lea ua leai se kapasa. A o le vaa lea i i, lea ua fai mai ia, ia, ia Paulo, tumau i le vaa. O Iesu lea kapekeni le tatou vaa. Aua a sau la le masaga lea kapekeni e Iesu, sau tia lea kapekeni e Iesu, sau au lea kapekeni e Iesu, fai mai loa laia, we are on the same boat. E tutusa a tatou mafaufau. E le faapea aua a sau nei e kapekeni e oe lou vaa, e tatou te omai i i, e eseese uma tatou manatu. O tatou manatu faalelotu. O tatou manatu ua leva ona i ai. Vai la le taimi na taitai ai le tamaloa o Paulo i luma o tagata ia na faamasino. Ina ua faamasino Paulo i Iutaia, faaaoga le tamaloa o Paulo lona sitiseni faa-Iutaia. Fai mai Paulo, na ou ola ae i Iutaia, na ou aoga i Ierusalema, ou te malamalama lelei, o au o le Iutaia. Ae fai mai la le taimi o le a taitai ai foi le, a, la, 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 la faasala. Ae fai mai loa lea le tamaloa o Paulo, e le mafai e Iutaia ona faasala le tagata Roma i i. Fefe loa ma le Iutaia, mai oi leai la o le Roma. Lea ua faaaoga ma lona sitiseni faa-Roma, se i tau me'i ai i i, leaga lea ua faasolo lava le feau a le Atua. A o le mea lea e tupu i i, se ita Iutaia e faasoa lo latou Atua. Amen. Because o lea ua amata ona alu ka Malo o Paulo i nuu ese, lea ua talai ai le lelei o le Atua. A lea ua, ua sau i i, lea ua toe fai i ai tala lona nuu. Tusa ua fai mai, sole, faafefea na fai mai e toe tu mai e ua oti. Faafefea na tupu lena mea? Lutia i puava. E le faigofie puava. E le faigofie le olaga lea ua tatou i ai. Ae faafetai le Atua, fai mai le Atua, ou te le tuulafoaia outou. Ou te i ai. Ou te i ai ia te outou. Tusa tatou omai i, e le faapea foi gale tatou omai na o se lotu. Whangale tatou omai na o se faalapotopotoga tatou te o i ai, tatou te tapuai i le Atua. Tusa o le tatou olaga i le fale faigaluega, o le tatou olaga i le mea la e fai ai taaloga, o le tatou olaga i fale oloa, o le tatou olaga i se mea tatou te o i ai, e atagia ai le Atua. Faafefea ona atagia? Loto maulalo, onosai, agamalu. O uiga ia o le tagata la e tumau i le vaa. O uiga ia o le tagata o la e i ai ia Iesu. E leai se mea la alu ai fua, e le faapea ua tatou, e le i faapea ua iloa e Paulo ia le Atua, ona alu loa lea toe faifai i le mea na i ai. Leai. Alu lava Paulo se i tala'i lava le finagalo o le Atua. Mai le Ioane, mai le Ioane 8 fuaiupu e 31 32, fai mai, Ia outou tumau i lau mataupu. Tumau. Tusa o le mea lea, ina ua ou faitau le tusi lea, o le mea lea lea tau faamamafa mai a le tamaloa o Paulo. Tumau. Po o le a le faamasinoga, pe fai mai tala tagata, pe inosia oe, pe o a tala e fai atu iā oe. Tumau pea i le Atua. E le faasala la e tatou le lalolagi, tuu ai le Atua. La i ai le Atua. Aua na ona fai mai lava, taumafai lava se i sue lava se mea se i toe taui atu ai le mea lea. La i ai le Atua. E silafia lelei e le Atua. E leai ma se mea e misi i le Atua. Ae ke iloa, e i ai mafuaaga e ala ai ona tatou le tumau i le vaa. O le mafuaaga muamua e ala ai ona tatou le tumau i le vaa, ae vaai foi i le tala ia Lota. O le tala ia Lota lea e sau i le Kenese 19. Na vaai lea i le fuaiupu e 36, i le taimi na o ai agelu e tau aumai Lota ma lona aiga se i aumai se i faaoo le, le, le leaga i, se i, se i, ia Sotoma ma Komoro. Na e tatou te iloa lelei, ina ua alu, ina ua aveese le vaega ia, na o le fafine lava na toe tepa i tua. O le a la le mea na tupu? Na liu tupua masima. O le a le mea lea e tau aumai i i? E le o alu atoa tatou i le Atua. E le o avea, e le o avea atoa tatou. Tusa, o le mea muamua lea e te faia, pe a e toe foi i tua, o lou tepa i tua. O le mea lea ua tupu i le fafine, e mafai ona aveese ma Sotoma, ae le mafai ona aveese Sotoma ma totonu o le fafine. Amen. Amen. O se faataitaiga faigofie, a faapea nei o, o, o au, e mafai ona aveese mai au ma le papu, ae le mafai ona tuu ai lou wing. Mafai o mea la e fai le papu. E le mafai. Pau la le mea e fai e tatou, aveese le papu ma totonu o au, Sao loa lea o lou tumau i le Atua. Amen. E le e ke fiu e aveese mai oe, pe o fea o le lalolagi nei kau ke o i kau ke sola ese ma mea leaga. E le mafai o aveese. Pau le mea e fai, aveese mea ia e mamafa iā kākou, ona kākou tumau loa lea i le vaa. Amen. Amen. Leaga o le olaga lena lea e ola ai. E mafai ona tatou saofafai, e mafai ona ou saofai i, ae le o sao lau savaliga i le Atua. O tatou la, e le faapea o le a vaevae le taimi lea na sau ai le tamaloa Paulo fai mai, tusa e le toe faapea e ese tatou, ese o leai. Tusa ua vavae ese tagata agasala, ko whangale tusa o tatou, ae ua vavae ese, ua tatou loa lelei o tatou sese, sui loa lea o le tatou auala. Tatou alu loa i le Atua. Ae vaai laia o mea e fai, e te fiafia, e mamā, o mea uma lava. Aisea? Leaga le te iloa lelei o le fai i le Atua. E leai se tomumu, e leai se, e leai ma se mea faapena. Leaga o mea ia na tatou o mai, o mea ia la e tutupu i totonu o, o mea tatou i ai. Ae a tatou omai foi la fai i mea la e tupu i o, ua le ese lava tatou ma o. Pau la le mea e fai, aveese. O le mea lona lua, o le fefe. Fefe. E fetaui loa le vaa ma faafitauli, e te fefe. A, tusa e, e te faalogo atu pei ua, vai le taimi lea na, lea na savali ai Iesu i luga o le vai. Sau loa laia lea o, ae fai mai Peteru, ae pe a ou savali atu? Me Iesu, sau. Savali Iesu i luga o le vai. Ae te iloa le mea na goto ai Iesu. Ua vaai i galu ma le afa lea ua sau. Tiga na fai mai Iesu, sau! A la e alu a, a la e fefe, la e vaai solo la e fefe. Amen. Ua fia ni faafitauli ua malelemo ai. E mafai ona tatou malelemo i faafitauli. Fai o vaatu ua ukiuki lau faasoa. Fai atu ua tele mea fai, ua vili mai Samoa. Ke iloa, o le Atua lea e i ai i lou vaa. Alu i le Atua. Leaga a e taua lou faafitauli i le tagata, e iloa anei. Amen. Ae a e tago e tau i le Atua, ke lagona le filemu. E le faapea e te vaai atu ua sau le Atua e aumai. E te maua le filemu. Ae vaai ai le omai o auala i lou mafaufau e faatino ai. Tiga na fai mai Iesu, sau. O lea la ou te alu, o lea la e alu ka malo pe, Peteru o Iesu. A la e toe vaai foi. E le o mau, e, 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 pei e le o mautonu le mafaufau o le tamalo Peteru. Faapena le matou malaga matou i Samoa. So ua, taimi o lea ua, le ua oo lava le vaiaso le a matou o, ae le i totogia ma pasese. Ou tatalo loa i le Atua, avatu, le Atua, fai lou finagalo, ae le o lou loto. A ou toe nofo ma ou mafaufau faapea, faapefea la pe a fai mai le Atua e leai. Sui loa ma lau talo fai atu, le Atua, ua e silafia lelei lou loto, ou te fia alu i Samoa. A na ou alu i Samoa. Amen. Ke iloa, tau i le Atua mea uma, e leai se mea la e tago i fua e tau fai ni tala matautia e fai i le Atua, leai. Fai sao ai le Atua, le Atua, ou te fia alu i Samoa. Amen. Amen. Mea lona tolu, ua e fiu e faatali se tali a le Atua. Amen. Le ke auauna i le Atua, ae na e fai le Atua, ou te manao e aumai le mea lea, ou te manao i le mea lea, faamolemole fesoasoani i lou tiga, faamolemole fai le mea lea. Ae ua tuai mai le tali a le Atua. Ae ke iloa, la iloa lelei e le Atua, ae se i faagaioi lou faatuatua. Se i faamigoi lou faatuatua. Aua o le isi tagata ana fiu e faatali, mei ese ma le vaa. Pe a se ua fiu foi. Amen. Lea la ou te fia talanoa ai ia Aperaamo ma Sara. Ke iloa ina ua fai mai le Atua ia, ia Aperaamo, se i tagoga e faitau, pe mafai ona e faitau ia, ia le efuefu. Se tagoga A faapea e mafai, a faapea e mafai se tagata ona faitau le efuefu, e mafai le tagata ona faitau lau fanau. A o le mea ua tupu, ua fiu Sara e faatali. Vaai atu lava lou matua o Sara ua matua ifo lava e le i maua lava le mea lea. Fai mai loa laia lea o Sara, Aperamo, alu ia Akara e maua mai se tamaititi se i faataunuu ai le mea lea e manao ai le Atua. Mea lea e tatau foi ona faaeteete ai tatou. Ke faaeteete i tatou plan e fai. Leaga e i ai le plan e le o e le o i ai whangale e alu ese ai ma le finagalo o le Atua, ona tatou toe vevesi ai lea mulimuli. Amen. Tatou fai mai laia, se o le Atua lea na tuu i le Atua e a. A lea la ua toe vevesi ai. Mai laia ina ua maua Isamaeli, ua vaai atu ia Sara, pe ua alofa ea Aperamo ia Isamaeli nai lo, tusa pe ua fuā le loto. Aisea, leaga ua sese le mea lea na fai. Ua fiu e faatali le tali a le Atua, ae te iloa, la e silafia le le Atua. Fai mai laia ina ua faamanuia i le Atua ua aumai Isaako. Fai mai loa laia lea o Sara, Aperamo, ke loko manao le fine na, kuli fine ma lana tama. Kau le fiafia la ia o Aperamo pe o le a kuli o lou atalii. Ae fai mai le Atua, fai le mea na e fai atu ai Sara ia oe. Tago e fai. Na oo lava. Ae na alofa i ai le Atua ia Akara ma lona toalua, ma, ma Isamaeli. Na tausi e le Atua. Aisea? Se leaga o le faamanuiaga lea na aumai i Aperamo, lea e sosolo atu lava. E tusa la po o a mea e fetaiai, e tu mai lava le Atua e oo i taimi faigata. Amen. Ke pule le o toe umi tatou lauga. Puupuu lava. E i ai la ma mea e mafai ai ona e tumau i le Atua. E i ai mea tusa, o mea ia na latou muamua, o mea e ala tatou, o mea lea e tutupu i le olaga, e mafai ona alu alu lava tatou tulioso ese ma le vaa, fai lea o tatou loto, ae galo ia tatou, ua tatou o ese ma le Atua. O lea ua fai tatou loto, o lea ua tatou tulioso i tatou kulula, pule lava lea o oe i le mea e te alu ai. A lea ua fai atu ia oe, a e poto i le taimi lenei, na o lalo o aoao o Keriso e te maua ai le mapusaga i le mea lea ua i ai le lalolagi i le taimi lenei. A e atamai i le taimi lenei, na o le Atua e te filemu ai. Ke iloa le manuia mai le Atua. E le o le manuia e la iloa mai le lalolagi. O manuia na i totonu ia oe, e te maua le filemu, po o a mea e tupu mai, e te tautala atu, e matuai malie lelei tagata i lau faasoa. Aisea? Faamanuiaga la e tuu e le Atua i totonu. Ke iloa e te savali ifo i o e o atu uma maka o tagata. Aisea? O le Atua le te lua o. Ke iloa le tama o Iosefa. Tele ia o faigata na fetaui mai Iosefa. E le i faigofie le olaga o Iosefa. Mai ia i le 17 tausaga agai i le 27 tausaga, e le i faigofie, 10 tausaga. Uma ona faatau, aumai i faapologa, ave i le falepuipui, le tele o afa na fetaiai ma le tamaloa. Ae na mau lava lona talitonu i le Atua. Leaga o mea na e fa, o mea na e fa ia e iloa lelei, e te iloa ai lea e te tumau i le vaa. Muamua, o lou iloa, o lea e te alu ma le mamalu o le Atua so o se mea e te alu i ai. Ia e iloa lelei o oe o le tagata faaolaina, o oe o le tagata ua iloa le Atua, so o se mea e te alu i ai, ia e iloa o le mamalu o le Atua lea e te i ai. Ke vaai laia pe e te le tago e fai se mea sese, e te le alo foi le tagata lea ai. E sao uma au mea la e fai, leaga lea e te i ai i le mamalu o le Atua. Lua, ia e iloa lelei, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. E te musu e tauvalea lou tama. E te musu e fai se mea, e oo ia tatou. A tatou o foi gale, a tatou faia se mea foi gale pe ua le fetaui faapea, oi, o le a tauvalea foi si ou tama. E faapena foi le olaga o le tagata faaolaina. E musu e tauvalea Iesu. E musu e tauvalea le Atua. Aua so o se mea tatou te fai, pei na ou fai atu i le amataga, o maka o le tagata lotu i le tagata faaolaina, e le o toe faigofie. Ae aua ia tatou o lelei ma lo tatou loa, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Tolu, ia tatou loa lelei, e silafia e le Atua mea uma. Ia tatou loa lelei, so o se mea tatou te faia, la e silafia e le Atua. E oo i ou faafitauli, e oo i matagi, e oo i afā, o mea uma e te lua fetai ai. La e silafia e le Atua. O le mativa, o le le tagolima, o le fai mai o tala tagata. Ke iloa, la e silafia e le Atua. A o lea ua fai atu ia oe i le taimi lenei, aua te popole. O lai le Atua. Mea lona fa, o lou oo i matagi ma afā, e i ai le faamoemoe o le Atua lea e i ai ia oe. E le faapea te i au tatou oo i matagi ma afā, leai. E i ai le, le, le mea lea e manao ai le Atua ia te oe i totonu o le afā. Se i tau faamalosia oe, se i tau faamalosia tatou, se i tau faatele lo tatou faatuatua, o lo tatou onosai ma mea uma ia tatou, ina ia mafai ona tatou oo i le ola e faavavau ua uma ona saunia e le Atua mo tatou. Ua uma. E leai se isi mea. Ina ua faasataulo le Alii o Iesu fai mai, ua maea. E le toe i ai se isi faasatauloga, e le toe i ai se isi maliu, e le toe i ai se isi oti. Ua uma. Pau le mea, ia tatou talitonu ma ia tatou o ma lo tatou iloa, tatou te oo i le ola e faavavau. E te le faapea seiloga e te oo i le lagi faatoa e iloa le mea e te alu i ai. Leai. E te iloa atu lava i le olaga e te ola ai i lalo nei. Amen. Tatou te iloa le, le olaga. Mea aoga, ta te tago ai foi, ta tau fai faalelei lo ta olaga. Leaga ta te fia alu foi i le ola e faavavau. Ta te le fia alu i lo ta vaa. Leaga e le faigofie. Ae te iloa le mea lea ua alu ai le vaa lea. Ua uma ona alu ai Iesu. Te iloa le mea lea tatou te agai i ai. Ua uma ona alu i ai Iesu. Silafia lelei e Iesu. Mea la na lea ou te fai atu ai. Avea Iesu ma kapiteni. Leaga ua uma ona alu Iesu i le mea lea tatou te agai i ai. Ae tatou te le i oo i ai. Pei ona e faalogo i le isi aso sa faapea o mo birth pain ea po o a, kusa o lea faatoa amata kiga. E le faigofie. E foi la le tamaloa o Iopu. E le onosai le tamaloa Iopu. Ina ua uma ona fetau Iopu ma faafitauli, fai mai lea o le tala Iopu. Na ou faalogo le faalogo o au taliga, a lea ua vaai ou maka, le ala lea ua ou inoino ai ia au, ia au. Ke iloa e inoino nei ia oe. Koe kū mai lea o Iesu. Kusa, e, kusa o le inoino kusa a faapea o au, a faapea o ke inoino au ia au, ke le toe faia lou olaga tuai. Ke le toe oo i mea na ou pologa ai. Ke le toe oo i mea na, na le fusu, vevesi, fai solo. Fai mai le tamaloa o Iopu, na ou faalogo le faalogo o ou taliga, a lea ua vaai ou maka, ona ou inoino ai lea o au ia te au. Amen. E le faigofie le alu i le Atua. Sae mai koe iki uma. Pei ona fai atu, o Iesu o le faataitaiga tonu lava lena o le ola tuuina atu. E leai ma se mea na toe tuu e Iesu ia ia. Na sasa, na feagu, na fai i ai tala. Leai ma se mea na kali ai Iesu i tagata nei. Pau lava le tala Iesu, faamagalo ia lakou. Leaga lakou te le o iloa le mea ua lakou faia. Ke iloa le tamaloa Paulo, ka toe foi mai loa le tamaloa Paulo. O le mea na pau lava le tala a le Atua na faamalosi ai ia Paulo ina ua tu i luma o mea ia. Loto tele. Loto tele. Leaga o mea ia e tutupu i i uka ia, e toe tutupu foi o i Roma. Ae fai mai la le Atua, Paulo, loto tele. Loto tele. Ke iloa lo tatou i ai faafitauli le i ai. Leai ma se isi mea. A o le loto tele lava. Kusa e tago e faatele lou loto. Aisea? Leaga le te iloa lelei. E le faapea a tatou o nei tatou te o i le vaa e tatou o i Puava ma Fagalele, e le faapea o le a sou, ona tatou le iloa ai lea o Fagalele lea tatou te o i ai. Tatou te iloa lelei lava. Tatou te mautinoa lelei, e le faapea po o le a le ituaiga sou, ona tatou le iloa lea o Fagalele. Na ona sou lava tatou te iloa o Fagalele. E faapena le olaga o le tagata kerisiano. E fetaui ma faafitauli, e le faapea ua le alofa mai le Atua ia tatou. Leai, o lea alofa mai le Atua. O la e uu oe le Atua i ona aao. O la e alofa mai, ae manao ia e finau atu. Ke iloa a e nofo i luga o le vaa lea, le kapetene Iesu, lou onosai ia, loto tele. Le te iloa lelei le kapetene lea i luga o le vaa. Ke iloa la le taimi na toe sau ai Iesu, taimi na faaali faatolu ai le tala le molimau ia tamalo Ioane. Fai mai ina ua toe sau Iesu i le faaaliga lona tolu mai le, i le ausoo. Manatua o le po lea na i ai le ausoo lea na fagota, a o le ao na taunuu ai Iesu. Tusa o lea tau faamalamalama Iesu i i, o le malamalama lea ua oo mai. Le po atoa, leai ma se mea na maua i le upega. Ae ina ua ao, ola le tele o i'a i le upega. Tusa o lea tau faamanatu, vaai so o se taeao e te ala ae ai, ke tatalo i le Atua, ke faafetai i le Atua, aisea? Lea ua e iloa lelei, e mau lau upega i le aso lea. Aso uma, e te ala ae i le taeao faafetai i le Atua. Tusa o le mea lena lea tau aumai, sau loa laia lea o Iesu i i fai mai, Peteru, e te alofa mai, e te alofa mai, tausi i au mamoe, fafaga i au mamoe. O mea uma, ua uma la lauga. O le faamalosi mo oe i le taeao lenei, onosai. E le faigofie le olaga o le tagata faaolaina. Faaolaina. E le faapea na o se ekalesia ua vavae ese ai tatou, tatou fai ai lava laia le pule a tatou. Leai. Tatou te omai i i, tatou te auauna i le Atua. Ke vaai lea, a, pei ona ou fai atu, a tasi lo tatou kapeteni, e sau le isi, e sao lana tonu, e sau le isi e manaia, e sau le isi, ae vaai la, e tasi lava le Iesu lea tatou te auauna i ai. Faamalosi lena mo oe i lenei taeao. A faapea o i ai ni faafitauli o lou fekaiai, a faapea o mea tau tupe, o ni tala tagata, o, o a ola le tele o mau mea lea i ai, onosai, onosai, lototele. E le tuulafoaiina i tatou e le Atua. Faamalosi lena mo oe i lenei aso. Aua ne i galo, e tuaoi afa ma maninoa. Ou te le iloa po o le a le faapalagi e pei o le sunshine after storm, po o se mea faapena. A. Ae o le mea ia tatou iloa lelei, manuia pe a e finau i i. Tatou te sao le ola e faavavau pe a tatou tumau i le Atua, tatou tumau i le vaa. Ia faamanuia tele le Atua. O lau tatalo i le Atua, ia mafai ona faamalamalama e le Atua ia tatou taitoatasi, e oo foi i le failauga. E le faapea ua ou sau i ua ou atoatoa ua matuai 100%. Leai, o lea foi ou te finau au. Leaga ou te fia sao foi i le ola e faavavau ua uma ona saunia e le Atua mo i tatou. Ona o Iesu. Amene. Tuuina atu le susuga i le faafeagaiga. Malo a. Ae tilotilo ai au autafa fai le isi pe ua e fia moe ea. Ia ae aua ke fai fua pe a faapea sese au. Ae i ai le pese lea ou te fia pese ai, tatou te pese faatasi uma. Folo mai lou leo, aua ne i, e paulua loa outou. Ah. Ae a folo mai lou leo e uma lava le pese ua e faalogo foi ua toafilemu lava lou loto. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Lavaga, faafetai. O le o tilotilo lava i le mataupu lea na tatou faalogologo ai, avatu ai ni nai manatu e tau faaopoopo. O le taimi lea e alu ai le malaga lea, fai mai o le taimi o afā. Ua tatou i ai i le taimi o afā. Ae ese le manaia o le, a e tilotilo lelei i le, i le tagata lea o Paulo, e toafilemu lava lona loto. Amene. A. Fai mai le Tusi Paia, fai mai le tala lea, ua le faalogo le auvaa ma le kapekeni ia Paulo. O Paulo o le tagata la e i ai le Atua i lona olaga. Faapena foi le vaitaimi ia tatou te i ai, faalogo lelei i le agaga o le Atua. Amene. A. E le mafai ai ona afakia lou malaga aua o lea ua i ai le Atua ia tatou. E le o faapea e nofo i fafo le Atua ia tatou, o lea e i totonu o tatou loto. Ae talia le Alii o Iesu, e te talia faaleagaga, e le o vaai i ai ou mata, ae te talia le agaga o le Atua i totonu o lou loto, e afio i totonu ia oe, e oo lava i le faavavau. A. O ia la na taitaia oe, pe afā lava le mea, e te faalogo atu ai i le leo lea e faamalosi mai ia oe. Amene. A. E le faapea a fā ae vaai atu Iesu ua fefe le tagata faapea, toeitiiti ou alu atu togi oe i lalo i o. A. Leai, e faamalosi lava i ai. Amene. A. E faalototele lava i ai. E faapena foi le uiga lea o tatou te i ai i le taimi nei, fai mai ua uma aso e tele, a ua oo i po e afatia ai folauga. Ua mavae foi po o le anapogi, ona anapogi, ona apoapoai atu lea o Paulo ia te i latou, ua faapea atu, Alii e, o lou manatu, o le a tele le leaga ma maumau o mea i lenei folauga, e le gata i le uta ma, ma, le, ma le vaa, leaga le uta, leaga le vaa, ae atoa foi ma tagata lea i luga o le vaa. Leaga o le taimi o folauga, o le taimi o le, o le sau, o le taimi faigata, o le taimi e le masani na malaga ai nisi. Ae ia e iloa le taimi lea ua e i ai lau faigamalaga. Amene. A. Leai lava se isi mea e olua ma lou mafuta i le agaga o le Atua. E te toafilemu ai, e te le popole vale ai, e te le fefe ai. Fai mai ua manatu le auvaa, ua iloa, o lona uiga la e iloa atu e Paulo manatu o tagata nei. Manatu la sosola. Ae le tatau ona sosola pe afai o latou o ni tagata ua faamalosia e le agaga o le Atua. Fai mai le tala a Paulo lenei, Alii e, ia outou faamalosi, auā ou te talitonu i le Atua, o le a faapea lava pei ona fetalai mai ai ia te, ia te au. Lona uiga, e i ai le mea la e le o iloa e le auvaa, la iloa e Paulo. Amene. A. E sao e alii pe leai? E sao, a. E moomia ni Paulo se toatele i totonu o le galuega a le Atua. Amene, a. E iloa mea e le o vaaia e tagata. Ua manatu le auvaa e sosola. Ua manatu o le a o ese. Vaai mafaufauga. Na ona pa i le afā fai mai, tatou o. O fea o i ai? A feausi i fea? Fai mai Iakopo o le mea e fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese. Amene, a. O le mea e fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese aua le tofotofoina o lo outou faatuatua e tupu ai le a? E tupu ai le onosai. Faapena la ia le ia, ia se manatu foi e faaopoopo atu i le tatou faalogologo i lenei taeao, avea oe se tagata foi lele faamalosi i taimi o faigata. Amen. Faamalosi i taimi o faigata. Taua e, e Laulu le matou oga i Savaii. Kua ou alu lava lea i se vaa i Savaii. Kua ou alu lava lea i se vaa e le alu faapea, ae alu faapea. Oi lea ua alu agai i tua. Toe lava toe alu i tua. O le matuai sou lava. O nofonofo atu tilotilo atu i si ou toalua pe tilotilo mai ia au. A o le uiga o lau tilotilo, po o fea la e i ai lona mafaufau. Po o mafaufau i mafaufauga ia fai mai tagata o le a sosola, a. Po o mafaufau i le Alii i le taimi lea na ala ai le Alii na ou fafagu la e sa moe i le taumuli. Tu mai loa lea o le Alii faamalu le sami ma a lua malaga faatasi ma le Alii, ese le manaia. A. Aleluia. Amuia se aiga la e i ai le Alii totonu o latou loto, e malaga faatasi. O a mea e oo mai ia te i tatou, e le mafai lava ona e vaivai ai. E te malosi pea seia e oo i le mea lea e faamoemoe i ai. Fai mai Paulo o le a tele mea e leaga i le folauga. O le a leaga le uta a le vaa, leaga nisi mau mea la e ave ai, leaga atu ai ma tagata. Ae o le mea e fai, faatuatua i le Atua, mafuta i le Atua. Ke iloa oe i le tatou pese foi lele a i ai Iesu i lou vaa ea. E usu la faapea, a i ai Iesu lou vaa e te ata i le afa. Ae le usua faapea, a i ai Iesu lou vaa e te ata i le afa. E te ata i le afa. Praise God. E le o oe o se tagata toilalo, o oe o le tagata manumalo. Ua e manumalo. A e le iloa la manumalo o le vaitaimi lea o le leaga, ke le iloa la pe ke oo. Amene. A o le faamoemoe, ia tatou oo uma. Aua foi e leaga e pei ona taua e le failauga i le amataga, e le faapea e faamoemoe i se aulotu i le lagi. Pau lava tagata la e faatali mai i le lagi, o tagata e tau o le aiga o le Atua. So o se lanu, so o se gagana, o fea, o le a le fea i ai, aiga o le Atua le tagata ua i ai Iesu i totonu o latou olaga, ua ola usitai i le Atua. Amene. A. Ua taofiofi lana tautala, ua fou lona olaga, ua alofa i so o se tasi. E le faapea e alofa faapito na o lana ia faifeau. Amene. A. E alofa i so o se tasi. Po o ai lava le tagata i ou tafatafa ae iloa e tatau ona e fesoasoani, fesoasoani i ai. O le mea lena na faaolaina ai oe e Iesu. E le faapea la e vaavaai lava po o ai le tagata o le tou ekalesia e te alu e fesoasoani ai, a o la e fia ola ae le isi tagata lea i ou tafatafa. Ia, ua lava ia ia upu. Fesoasoani ia oe mo le tatou mataupu i lenei taeao. Fai mai a le tumau outou i le vaa, e le mafai ona faaolaina se tasi. O ai le vaa? O Iesu. Le vaa lena lea tatou te o i ai. E tau soo i lou mafaufau le mea lea, a o tatou i Samoa, e faalogo lava i le kapekeni i le mea la e fai mai ai le kapekeni o le vaalele. Amene. A. Ae faalavelave la, e faalogo le kapekeni, ae tasi le tagata, ae pe fa ato lapopoa. Amene. A. Ua solitulafono lava. E fiu nai kenge la i ai e tau faaofiofi ato i luga. A. Ke ofo le le usiusitai o nei tagata Samoa. E le o tatou, tagata la i Samoa. Ae alu foi i Samoa fua lelei au pauga, aua le faasilia i luga. E lelei lava le oo filemu, ae leaga le maumau au pauga maumau atu ai ma oe. Ae lelei lava le tatou, e ese le manaia o le mea lea o le ola usitai. Usitai, fua lelei, ia e leai lava ma se mea e sili i luga. O au a i lalo mai ia pauga o lau ato e ave, ou te fiafia ia. Ae a i luga nei, a i luga loa faapea, toe laga mai ave ai le isi tamai ato lele e toe tuu i ai i totonu. Lona uiga, e le laga mai e ave e tuu i se isi mea, ae laga mai e toe tuu i le isi tamai ato. Amene. A. Soia tatou te poto leaga. A. Ou te le o fai atu ia tatou leia. A o mea o tagata foi lele e mafaufau lelei i le mafaufau mai le Atua, aua e pau lava le mea e oo i le tagata e le lelei lona mafaufau i le Atua, o le manatu i taimi e oo mai faigata, sola. Sola ia o fea e sola i ai? E sola atu i le oti ae popo mai oe e le oti. Ae lelei lava sola i le Alii, usitai i le Alii e manuia ai mea uma.